Зын рӕстӕг баххуыс кӕнын Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ бабӕрӕг кодтой Ӕрыдоны районы Баллаты бинонты. Мӕй размӕ бирӕ сывӕллонджын бинонтӕн Хъӕдгӕроны басыгъд сӕ хӕдзар. Сӕ дзауматы фылдӕр хай фесӕфтысты арты. Активисттӕ сӕм фӕкастысты хӕдзары дзаумӕттӕ ӕмӕ уӕлӕдарӕсӕй. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг. Балаты бинонтӕ се взӕрдӕр фыны дӕр никуы федтой ахӕм нывтӕ. Ӕмбисӕхсӕв сӕ хӕдзары ӕрцыд зынгсирвӕзт. Ӕрӕджы цы цӕрӕнбынат сарӕзтой, уый арты ӕвзӕгтӕ аныхъуырдтой. Ӕртӕ уатӕй ма ӕрмӕст баззад сыгъд цӕджындзтӕ. Хӕдзары дзауматӕ милайы бын фесты, фӕлӕ Балаты бинонтӕ фыдбылызы иунӕгӕй нӕ баззадысты. Республикӕйы цӕрджытӕй бирӕты бафӕндыд бинонтӕн баххуыс кӕнын. Бузныг се ппӕтӕн дӕр, чидӕриддӕр нын ӕххуыс кӕны, уыдонӕн, адӕмӕн, хицауадӕн. Ну, чидӕриддӕр нын ххуыс кӕны стыр диван, хуыссӕнтӕ, компьютер, хъӕццултӕ, базтӕ. Иуылдӕр нӕ хъӕуынц, кӕнӕм дзы иу дӕр ницы басыгъдысты, цыдӕриддӕр нӕм уыдис, уыдон. Мӕнӕ тӕккӕ хъӕуынц тӕккӕ рӕстӕг. Абон дӕр ма бинонтӕн ӕххуыс кӕнынц зӕрдӕхӕлар адӕм. Ӕмӕ ӕрмӕст ӕхцайы кой нӕ цӕуы. Бинонтӕн ныфсытӕ куы ӕвӕрынц, уӕддӕр сын ӕхсызгон вӕййы. Уӕдӕ сӕ ӕнӕ ӕрхъуыдыйӕ нӕ ныууагътой Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ дӕр. Хӕдзары мидӕг басыгъди мебель дӕр, дзаумӕттӕ дӕр ӕмӕ уыцы хъуыддаг куы фехъуыстам, уӕд нӕ зӕрды уыди феххуыс кӕнын ӕмӕ рацыдыстӕм ӕмӕ фыццаджыдӕр фӕкастыстӕм хӕринӕгтӕй, стӕй сывӕллӕттӕ цыппар сывӕллоны хъомыл кӕнынц ӕмӕ сын ӕлхӕд ӕрцыди дзаумӕттӕ, уый спортивон дзаумӕттӕ дӕр, скъоламӕ цӕуыны дзаумӕттӕ дӕр. Мӕнӕ абон та ӕрбаластам сын мебель, скъапп, диван, компьютер, цӕмӕй сӕ уавӕр фӕхуыздӕр уа, фенцондӕр сын уа цӕрынмӕ. Балаты бинонтӕн Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты регионалон штабы минӕвӕрттӕ раздӕр дӕр ӕххуыс кодтой, сӕ цыппар сывӕллоны сын скъоламӕ бацӕттӕ кодтой, дарддӕр дӕр сӕ иунӕгӕй нӕ ныууадздзысты. Пелиты Сабинӕ, Томайты Алана, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.